Lungdam maw Zomi Public Voice TV, Zoland Voice TV pan hong muak ung. Tuni pen Zogam thak cih thulu tawh thumanpha tawh kikum ni. Tulaitak galsung hunpi khat sungah kiom hi. Tuni i tuahkhak buaina pen leitung galpi khatna, galpi nihna khit gamsung buaina khempeuh sangin lianzaw zaizaw hi. 1988 mipi lungpho lai-in galkapte in kum khat sungin kiteelna hong bawlsak nung, giahbuk ah ciah kik nung cih khemna ki-um kha-in mipi kitomnate a tamzaw kidinkhawl hi. Tu tungah Min Aung Hlaing le a nungzuite in bangzah kamciam a piak uh hangin a ki-um lo hi. Tua ahih manin hih buaina pen galkap lubawkte deihna bangin kiteelna, election, bawl ziauhna tawh hong bei hi het lo ding hi. Buluh zawh kha 10 le kha 8 khit nangawnteh mipite kipumkhatna, kipiakkhiatna, thahatna le thuman a deih Pasian i muanna tawh hih misok buluhte hong lel teitei ding hi. Tua khit nunga gambup mailam pen a beisa NLD hun, USDP hun, Than Shwe hun, Masala hun, U Ne Win hunte tawh hong kibang kik ngei nawn lo ding hi. Pi Aung San Suu Kyi hong pusuak kik phial zongin a ngei hong bang kik nawn lo ding hi. Tua hileh mailam Zogam dinmun hong bang ci ding hiam? Tuni-a a kipiakhia, a semkhia taktak Zomi khangnote, CDM le mipite deihna taktak democracy tawh ki-ukna Zogam thak hong suah ding kisam hi. Zomi le Zomi thaumuk tawh ki-ukna zong kideih tuan lo hi. Mipi deihna tawh a kiteelkhia democracy taktak ahih loh phamawh ding hi. Mipi deihna sangin kipawlna khatpeuh i tungsiah thupiaknate hong om lai le zong i revolution pen Zogamah a kizo nai lo hong suak ding hi. Cikmah hunin Zomi mipite tungah thaumuk le zawhthawh thu tawh ki-ukcipna pen leitung bei dongah hong om ngei nawn loh nadingin revolution a sem i hi hi. Zomi sungah paukaih awsuah tuamtuam tawh kikhenna, mun le mual, beh le phung cihdan a khenkhenin ki-aituam neihnate tawh buaina hong om nawn loh nadingin tuni a kitheisak khol, a kitangko khol i hi hi. Mipi khat ciat i vote tang pan hong pai thupiakna nuai-ah gam le minam ading a semte in na sem thei bek ding hi. Tua vote a pia pen, a pil penpa zong vote khat, a zawng penpa zong vote khat, a vote i thuneihna kikim ding hi. Mipi thuneihna nuai-a a sem gam le minam makaite khut sung bekah a vuicing le a cihtak khantohna hong piangkhia dinga etlawm mualkuam Zogam nuam hong piang ding hi. Tua Zogam thakah nikhat niteh kimu ni. Lungdam, Zoland Voice TV pan kei ka min Khanpi hi. Maikalah kimu kik ni.